Salut très chers internautes partout dans le monde, bienvenue dans notre rubrique santé. Et n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne Tutorial TV si vous êtes nouveau ou nouvelle. Aujourd'hui, on va vous parler des 5 conseils pour calmer la toux d'un enfant. Lorsqu'un enfant tousse, il est avant tout nécessaire de comprendre de quel type de toux il s'agit-il. Il en existe deux sortes, la toux grasse et la toux sèche. La première permet d'épuiser naturellement les glaires présentes dans l'arbre respiratoire. Ces dernières encombrant les bronches, il est préférable de ne pas chercher à l'éviter. Souvent épuisante, la toux sèche est une toux d'irritation qui peut rapidement s'avérer douloureuse. Il existe également d'autres toux comme celles liées à l'asthme et qui nécessitent un traitement spécifique. Quoi qu'il en soit, avant de faire de l'automédication et de donner à votre enfant des sirops et autres suppositoires, il vaut mieux solliciter l'avis de votre pharmacien. Ce professionnel de la santé sera parfaitement en mesure de vous conseiller et de vous diriger vers les remèdes les plus adaptés. Il pourra aussi vous donner des conseils pour calmer la toux de votre enfant, parmi lesquels il vous citera sûrement ceci. Redressez votre enfant. La quinte de toux survient souvent la nuit chez les enfants en raison de la position allongée. Par conséquent, il est conseillé de redresser l'enfant en glissant un oreiller sous son matelas. Par exemple, la position assise ou un semi-assise le soulagera rapidement. Lui faire inhaler de la vapeur. Il arrive parfois qu'un enfant se mette à émettre une toux rauque, comme un aboiement. En pleine nuit, des inhalations de vapeur le soulageront efficacement et feront cesser cette toux impressionnante. Une des manières les plus simples est de vous mettre avec lui dans la salle de bain, porte fermée, et de faire couler un bain d'eau très chaude. La pièce va alors se remplir de vapeur. Si vous possédez une cocotte minute, vous pouvez aussi la mettre en marche et une fois qu'elle siffle, enlevez le capuchon afin qu'elle libère la vapeur. Veille toutefois à l'éloigner de votre enfant pour qu'il ne se brûle pas. Donnez de l'eau régulièrement. Si votre enfant est atteint d'une toux sèche, cela signifie que sa gorge est irritée. Humidifiez sa bouche et son nez pour le soulager et un geste adéquat. Faites-le boire de petites quantités d'eau de manière régulière. Rincez lui aussi le nez avec des dosettes de sérum physiologique ou un aérosol. Proposez du miel. Le miel est un produit naturel aux multiples vertus et est reconnu pour soulager le maux de gorge. 1 à 2 cuillères à café calmeront l'irritation provoquée par la toux. Choisissez les bio de préférence et veillez à ce que votre enfant se brosse les dents une demi-heure après le carie adore le miel. Éplucher un oignon. C'est probablement le remède de grand-mère le plus en vogue actuellement tant il est efficace. Éplucher un oignon et le déposer sous son lit soulagera la toux nocturne de votre enfant. Si l'odeur vous dérange, vous pouvez couper l'oignon en dés et le presser pour obtenir un jus que vous mélangerez ensuite avec une cuillère à café de miel. Donnez à votre enfant ce sirop maison 2 fois par jour. C'était ça les 5 choses à savoir